哎，这个不好了，那个没有卡了，他们也没办法唱。'Alofo, saka 'alofo haw i, sapiparo no mita itiya ho to maamaan haw. 最重要的东西一定要放在 'alofo。你们有 'alofo 吗？一、二、三。有。O sakatosa to a radiw koni, no tengal, tengal kora. O maan ko paro no 'alofo iso? Hamanen a tamohen ko paro sato i, o maan ko sapa'icel no pakipay? O maan ko paro no 'alofo iso? Hamanen a tawalen miparo sato sato, o maan ko sapidato no kaiyoy? O 'alofo no 'Amis, o sakakapang no tireng a pahapinang, o cimacimanan to matanengay ko wina no mita. Alayan ita, tomasen ita a miparo kora a pahapinang, to tamdamdaw to o matomesay no ora ko misa'Amisay. Pahapinang no cimacimanan, masasiolahay ko misa'Amisay, saan ko radiw no nini. Sakatosa, aka tawalen a miparo ko dato, maan ko sapidato no mita to kaiyoy. Aray han niyam kamo. Kakem ta 第二、三个 tao. Aray.